Öeldakse, et sa mäletad neid hetki, kui toimub mingi suur selline epohhi loov sündmus, eks ole, vaat kus sa sellel hetkel täpselt olid, kuigi tänaseks on sellest möödas enam kui 30 aastat. Ma mäletan väga täpselt, kus ma olin, mida me tegime, eks ole, olgugi, et ma olin umbes 13 aastane tol hetkel. Ma mäletan, kui Erika Salumäe 92. aastal Barcelona olümpiamängudel võitis oma teise kuldmedali. Ma olin perekonna sõprade kodus suures majas Meriväljal, palju lapsi, ühesõnaga isa kära oli palju, aga kui see finaalsõit tuli, siis oli täielik haud vaikus majas, eks ole, kõikide silmapaarid, seal oli mitukümmend inimest, kõikide silmapaarid olid loomulikult naelutatud teleekraanidele. Ja kui ta siis seal, kui me eksi selle sakslanna vastu finaalis sõitis ja kui ta lõpuks võitis pärast vist kolmandat seda finaalsõitu, siis need emotsioonid, need on isegi tagantjärgi kuidagi raske sõnadesse panna, sest et Erik oli ju 4 aastat varem ka olümpial võitnud, aga ühe teise suurriigi lippu eest, mis ei läinud, ütleme, poolki nii korda kui Barcelonas. Ja siis see hetk, kui Eesti trikoloor esimest korda taas iseseisvumise jooksul sinna vardasse lükati küll tagurpidi. Minu mõelest oli mingi kaader seal, kus sa näitas eraldi neid lippe, nagu siis vaatasin küll, et midagi on nagu valesti. Eesti lipp tõmmati tagurpidi maistri, lippu värvid olid tagurpidi. Oli lihtsalt niivõrd ülev tunne, et ma arvan, et pooltel inimestel minul sealhulgas olid ikkagi pisarad silmas. Ei, uskumatult võimas. See oli see hetk, kus ma esimest korda võib-olla nii-öelda teadustasin, et Eesti Vabariik on tagasi rahvusvahelisel areenil. Mis siis, et valge, must ja sinine, aga küll nad varsti ka aru saavad, et meie lipp käib teistpidi. Ja Erika ju võitis 4 aastat varem, eks ole, Soulis ka olümpiakulla. Ma vaatasin minu mõelest seda isegi vist läbi Soome TV. Et noh, et see oli ikka oli võimas, see 88, kui ta ikka esimest korda võitis. Hommikul helistas mulle kadunud Olaf Olman, kes kunagi kureeris Kalevi spordiseltsis jalgrattasporti, uisutamist ja veel mingid asju, et Jaanus, et tule nüüd siva lennujaama, et Erika tuleb. No. Ma ei osad nagu väga midagi mõelda, et nii tähtis inimene nagu ei ole, et ma peaks seda vastu võtma, et äkki on vaja mingi kohvrit asjada või ratast vedada või midagi taolist. Ja siis alles koha peal selgus, et olid Kalevi dressipluusid kaasa võetud ja mina ja Rene Tuul pandi meile need selga ja siis pidimegi nagu Erika õlgadele võtma. Kus seal oli veel see nüants, et kuna Rene on minust peaaegu et lühem, siis ma ei saanud teda tegelikult õla peal hoida, vaid ta oli nagu õla varre peal mul. Muidu, kui ta oleks mõlem õlgadel olnud, siis ta oleks nagu vähe viltu istunud. Tehti pilte, tõime nagu lennuki juures lennujaama, siis Olaf istutas meid auto peale ja vedas Raekoja platsi juurde ja siis kuni see kortees nagu sinna jõudis, siis võtsime nagu uuesti nagu õlgadele ja läbi Raekoja platsi, siis tassisime lava peale. Kui Erika ja Tiit Sokk, eks ole, Raekoja platsil seal kukil kohale toodi, loomulikult oli see äge tunne. See ikka metsik. Võib-olla nagu nii palju rahvast nagu korraga Raekoja platsil enne küll näinud. Ja hiljem ka mitte, võib-olla 92. Sinimust valget oli juba nagu vägev näha. 87 esmakordselt tuli sinimust valge välja ja 88 oli juba Raekoja platsil sinimust valget täis. Viisime ta lavale ja läksime lava taha ja võeti Kalevi dressipluusid uuesti ära ja kesti koju minna. Või öelda, et nüüd tehke, mida tahate. Et kahjuks ei ole seda legendaarset dressipluusi alles, mille peale Erika istunud on.